Subukan natin to, si Jigpoy Pink Stripe, 30 grams. Legendary na rin to, malakas to. Fish on. Fish on. Uy. Sinalo. Sinalo niya si Pink Stripe. Jigpoy Pink Stripe. Teka, katras tayo dito kasi. Ito, laki itok to. Malaki oh. Nadali ni Jigpoy Pink Stripe. Laki. Puta. Sobrang laki. Laki. Sa laki itok.